Ce patient que nous recevons en consultation pour la première fois a 66 ans. Nous voyons qu'il s'agit d'un patient bruxomane dont la dimension verticale est fortement diminuée. On voit une usure très importante des dents antérieures. Pour certaines, cela va jusqu'à plus de la moitié de la couronne. Et pour d'autres, comme 22 et 34, c'est toute la couronne qui est abrasée. Étonnamment, ce patient ne nous consulte pas pour une réhabilitation esthétique. Il vient nous voir pour deux raisons. Il y a un an, on lui a posé ce bridge supérieur gauche et 4 implants mandibulaires. Ce bridge, il ne le supporte plus, il a une gêne, des lourdeurs et des gingivoragies. La deuxième raison est qu'après avoir été en consultation chez un ostéopathe pour des maux de tête, des douleurs musculaires, cervicales et dorsales, ce dernier lui a signalé que ces maux pouvaient avoir une origine dentaire. Et c'est pourquoi nous le voyons aujourd'hui. Il est venu avec une radio panoramique qui montre une absence des molaires mandibulaires et un début de traitement par la pose de 4 implants. Sur ce cliché, les 2 implants de gauche sont encore enfouis. Les dents antérieures sont pulpées et le support parodontal n'est pas altéré. On peut noter la présence d'une perlèche qui est probablement due à la perte de hauteur d'occlusion. Cette diminution de la dimension verticale a entraîné l'apparition d'un pli anormal dans le prolongement de la commissure labiale. Ce pli est devenu le siège d'une macération et d'une surinfection bactérienne ou mycosique. Il nous signale qu'il est très gêné par cette lésion qui ne guérit pas malgré les pommades qu'il applique dessus. Nous lui expliquons qu'effectivement son bruxisme a altéré toutes ses dents et que cela pouvait aussi entraîner les troubles pour lesquels il a consulté un ostéopathe. Quant à son bridge, nous lui montrons qu'il y a une reprise de carie au niveau d'une dent au pilier, en l'occurrence la 26, et que cette carie est à l'origine de l'irritation de la gencive qui lui provoque gêne et saignement. Il faudra donc déposer et refaire le bridge. Nous lui expliquons aussi que pour les symptômes liés à son bruxisme, cela doit passer par le port d'une gouttière pendant un certain temps, ce qui permettra de réduire les tensions musculaires excessives qui s'exercent sur les dents. Il devra mettre sa gouttière pour dormir, mais aussi la porter quand cela est possible dans la journée. Nous revoyons le patient 10 jours après la pose de la gouttière et il nous affirme constater une diminution des symptômes, maux de tête et douleurs musculaires. La décontraction musculaire induite par la gouttière a donc produit un effet quasi immédiat. L'autre motif de la consultation était la gêne au niveau du bridge, qui, comme nous l'avons vu sur la radio panoramique, présente une carie au niveau d'un des piliers. Le bridge est déposé, et ici on voit la reprise de la carie et un saignement de la gencive au moindre contact. À ce niveau, une élongation coronaire permettra d'augmenter la hauteur clinique de cette dent et de régler le problème. Nous remplaçons ce bridge par un bridge provisoire en résine. Ceci est réalisé par automoulage. Le bridge provisoire est retouché et positionné en bouche. On voit sur cette vue latérale le peu de place entre les deux arcades. La canine supérieure est en contact avec la canine inférieure complètement abrasée. Sur cette vue de face avec les écarteurs, on visualise l'état de destruction des dents restantes et cette perlèche persistante qui présente aussi pour notre patient un handicap. Le patient a compris parfaitement la nécessité d'augmenter sa hauteur d'occlusion. La gouttière qu'il met la nuit et dès que c'est possible dans la journée lui apporte un réel confort. Ses douleurs musculaires et ses maux de tête ont quasiment disparu. Il nous demande alors de lui proposer un traitement qui lui apporterait un confort fonctionnel et aussi une amélioration esthétique. Dans ce type de traitement, qu'est l'augmentation d'une dimension verticale, il faut être très prudent et il va être important dans un premier temps de passer par une phase de transition réversible qui permettra de tester la nouvelle dimension verticale. Pour nous, il n'existe pas de méthode scientifique sûre pour déterminer une nouvelle dimension verticale. Mais quelle que soit la méthode choisie, la satisfaction esthétique du patient pourra être un élément privilégié. Les dents restantes ayant un parodonte sain, nous choisissons de reconstituer dans un premier temps toutes les dents usées par des composites collés.
Cette phase de traitement permettra de tester le confort fonctionnel et, comme nous le verrons plus tard, servir de projet esthétique. Nous n'allons pas chercher une hauteur idéale de DV, mais dans ce premier temps, nous allons chercher à établir une nouvelle ligne du sourire à l'aide de composites. La ligne du sourire, rappelons-le, doit suivre le bord supérieur de la lèvre inférieure. Chez notre patient, la longueur de ses incisives centrales n'est que de 5 mm. Or, une longueur plaisante pour une incisive centrale est de 10 à 11 mm. Elle ne devrait jamais être inférieure à 10 mm. À l'aide de composites, nous allons réaliser des incisives centrales de 10 à 11 mm de hauteur. On commence par l'incisive centrale gauche. La dent est préparée superficiellement. C'est plus un dépolissage de la dent qu'une préparation. Ceci pour améliorer l'adhésion du composite. Pour nous aider à reconstruire plus facilement les dents antérieures, nous allons utiliser des moules transparents. Nous choisissons un premier moule transparent pour l'incisive centrale et nous allons régler sa longueur à 10 à 11 mm. Le moule est donc préparé et essayé sur la dent. La procédure de collage est une procédure classique avec etching pendant 30 secondes, rinçage d'un temps équivalent au mordançage, séchage modéré et bonding qui est soufflé et polymérisé. Le moule est rempli de composite, le positionnement du moule se fait dans le prolongement de la dent et le composite est polymérisé sur toutes les faces. Après la polymérisation, dépose du moule avec une sonde. En occlusion, le blocage se fait maintenant uniquement sur la 21. On peut voir la béance au niveau des autres dents. On réalise le même processus sur la 11. Préparation superficielle de la dent. Il s'agit toujours plus d'un nettoyage de la dent que d'une préparation. Le moule transparent a été sélectionné et préparé à la bonne longueur. Et répétition du protocole de collage. Etching pendant 30 secondes, rinçage, séchage léger et mise en place du bonding qui est polymérisé. Puis mise en place du moule rempli de composite. La position du moule se fait de façon à avoir un alignement du bord libre avec l'autre centrale. Polymérisation. Ensuite, le moule est enlevé à la sonde. Et voici les deux centrales réalisées. On demande alors au patient de serrer les dents. Lors de la fermeture, on voit une inocclusion au niveau de la 11. On rajoute du composite en palatin pour à la fois réunir les deux dents et avoir un contact en occlusion sur les deux centrales. Nous créons ce que nous appelons des talons palatins d'occlusion sur ces dents. Il faudra avoir un contact en occlusion sur toutes les dents que nous allons reconstituer. Nous améliorerons par la suite ces talons palatins d'occlusion. La 12 va être traitée de la même façon. Les propriétés des matériaux de collage étant très efficaces, on arrive à coller sur peu de hauteur. On choisit le moule, on le prépare et même processus de collage. Etching, bonding, puis mise en place du moule rempli de composite. On positionne le moule de façon à être en harmonie avec les centrales. Après photopolymérisation, on retire le moule, on retouche légèrement le composite. Là aussi, il y a une inocclusion au niveau de cette dent. Nous devons donc rajouter du composite et créer un talon palatin pour obtenir un contact. Puis le composite en palatin est photopolymérisé. En occlusion, le blocage se fait maintenant sur les trois incisives. 13 et 14 sont ensuite réalisées. La 22, qui est très abrasée, est maintenant à traiter. Essayage du moule. Le bruxisme a réduit considérablement cette dent, mais nous allons pouvoir quand même la reconstruire avec du composite. Le peu de structure dentaire restante est suffisant pour un collage. La dent est légèrement dépolie, il n'y a pas de meulage, mais un simple passage de la fraise qui permettra une meilleure adhésion du composite. Le protocole de collage est reproduit, etching, rinçage, séchage modéré, mise en place du bonding qui est ensuite soufflé et polymérisé.
Le moule est rempli de composite et mis en place sur la dent, puis photopolymérisation. Le moule est déposé. On voit en occlusion qu'il y a une insuffisance de contact. Nous rajoutons alors du composite en palatin. Nous avons donc augmenté la hauteur des dents de 14 à 22, soit 6 dents. Nous contrôlons si toutes les dents reconstituées ont un contact occlusal. Utilisation du papier bleu. Il faut régler l'occlusion de façon à ce qu'il y ait des contacts sur toutes les dents reconstituées. Les retouches sont faites jusqu'à obtenir des contacts égaux sur toutes les dents reconstituées. Il y a un manque au niveau de la 14, cela sera corrigé. Le bridge provisoire en résine se trouve maintenant en inocclusion. Nous allons modifier ce bridge provisoire afin de l'aligner dans la ligne du sourire. Ceci sera réalisé avec de la résine auto. On va le faire directement en bouche. Pour cela, on va rajouter de la résine auto sur les faces occlusales de ce bridge provisoire. On commence à monter à la résine auto la pointe de la canine. Elle doit être mise dans la ligne du sourire. Il y a toujours une absence d'occlusion avec les dents du bas, mais cela sera corrigé plus tard par du composite sur les dents 33 et 34. On va faire la même chose pour la prémolaire. On voit la perlèche et on comprend bien qu'elle est la résultante de la perte de la dimension verticale qui a entraîné des plis à la commissure. Ces plis sont devenus le siège d'une macération et d'une surinfection bactérienne ou mycosique. On va maintenant mettre en occlusion 33 et 34 avec du composite. La 34 est très courte, mais ce ne sera pas un problème pour le collage. 33 et 34 sont maintenant reconstitués et en occlusion avec le bridge provisoire. Et nous voici arrivés à la fin de cette longue séance. Voilà le résultat final. Il y a encore quelques retouches et polissages à faire. Nous avons augmenté la DV d'une hauteur non négligeable, comme vous avez pu le voir. L'aspect esthétique des dents reconstituées n'est pas extraordinaire, mais il s'agit là d'une maquette. Cette reconstruction au composite est provisoire. C'est une phase de transition qui va permettre à notre patient de tester un confort fonctionnel. Ce que nous avons réalisé est réversible. Voici notre patient avec sa nouvelle occlusion. Toutes les dents sont en contact. Dans ce début de traitement, nous n'avons pris en compte que la ligne du sourire. Les dents ont maintenant des proportions tout à fait correctes, mais la nouvelle dimension verticale n'est pas encore atteinte. Quand le patient serre les dents, on voit les lèvres très serrées, ce qui montre qu'il y a encore une petite insuffisance de la dimension verticale. Il faudrait voir davantage le rose des lèvres. Par contre, quand il parle, on aperçoit les bords libres des dents reconstituées. Pour finaliser une dimension verticale correcte, il faudra le faire aux dépens des dents du bas. Avec la réglette, on visualise la longueur 10 mm, ce qui correspond à une longueur d'une incisive centrale, une longueur moyenne d'une incisive centrale. Les faire plus longues ne serait pas esthétique. Nous expliquons cela à notre patient qui le comprend très bien. On finalise avant de laisser repartir le patient. Nous revoyons le patient 3 semaines après. Aucun trouble fonctionnel, pas de douleur au niveau des ATM. Il est ravi du nouvel aspect de ses dents. Le patient apprécie donc ce changement et nous demande alors de réaliser un traitement global haut et bas. Il a bien compris que les restaurations composites n'étaient qu'une maquette et que l'esthétique serait très améliorée une fois le traitement finalisé. Cette fois, un bridge provisoire du bas est réalisé par le laboratoire, avec là aussi une augmentation de la dimension verticale. Cette augmentation de la dimension verticale a été mesurée lors d'une séance précédente. Nous avons pris comme repère
la visibilité du rose des lèvres. Le laboratoire a préparé arbitrairement les dents sur le plâtre. Quand on compare les dents du bridge provisoire avec les dents naturelles, on voit que les dents du bridge provisoire sont plus hautes que les dents naturelles. Au fauteuil, nous devons alors préparer les dents de façon à ce que le bridge provisoire puisse s'insérer. Mais il est évident que nos préparations ne vont pas correspondre à celles qui ont été faites sur le plâtre. Alors, utilisation de ce produit blanc, le Fit Checker, qui va nous indiquer les endroits à retoucher. Dans l'intrado du bridge, les zones correspondantes à l'absence de Fit Checker montrent les endroits à retoucher en bouche. On voit plusieurs endroits qui empêchent l'insertion de bridge. Le produit s'élimine facilement de l'intrado du bridge. Les préparations sont retouchées, le bridge est rebasé et poli. Et le bridge provisoire est posé. Voici le patient en occlusion. Il va falloir maintenant vérifier l'occlusion avec le papier bleu. Il y a des retouches à faire. Des points sont trop marqués par rapport à d'autres. Et il y a 2 dents qui ne touchent pas. On peut faire ces retouches sur la face palatine des dents supérieures. On retouche jusqu'à ce que toutes les dents aient le même contact. Le visage du patient de profil après la pose du bridge provisoire. On peut noter la guérison en cours de la perlèche. Le visage du patient de face. Le rose des lèvres est maintenant visible. Les lèvres n'ont plus tendance à rentrer vers l'intérieur. Mais il faut encore attendre une quinzaine de jours minimum pour tester le confort fonctionnel. Après ces 2 semaines, aucun trouble fonctionnel. Et là, nous estimons avoir une dimension verticale correcte et on va s'y tenir. Dans le mois qui a suivi, nous avons finalisé tous les secteurs postérieurs, à savoir des couronnes sur 14, 15, 16, réalisation du bridge de 23 à 27 et ensuite des couronnes sur les 4 implants. Le calage postérieur est en place, les dents antérieures vont pouvoir être traitées. Pour des raisons fonctionnelles, nous avons pris l'option de dépulper. On va réaliser des dents provisoires qui vont se substituer au composite. Pour réaliser les dents provisoires, nous utilisons des moules du commerce. Réalisation des 2 dents provisoires sur 13 et 12 et une fois les 5 dents provisoires de 13 à 22. La perlèche a complètement disparu, la commissure est propre. La nouvelle dimension verticale a permis de faire disparaître ce pli anormal au coin de la lèvre. Il y a toujours le bridge provisoire du bas qui a un peu vieilli. Puis réalisation au maxillaire des 5 couronnes céramo-métalliques. Les couronnes sont solidarisées en 2 groupes. Les 5 dents sont posées et voici la nouvelle ligne du sourire de notre patient. Il y a une petite rétraction au niveau de la 12, mais celle-ci sera invisible dans le sourire. Les 9 couronnes sur les dents inférieures sont aussi solidarisées par groupe. Elles sont posées et nous voici arrivés à la fin de ce traitement. Voici la radio panoramique de fin de traitement. Ce patient avait tous les symptômes de la perte d'une dimension verticale. Dents abrasées, maux de tête, douleurs musculaires, perlèches persistantes. Le port d'une gouttière, en plus de la sédation des symptômes, lui a permis de prendre conscience de la nécessité d'augmentation de sa dimension verticale d'occlusion. Ce traitement s'est étalé sur une période de 6 mois. Le patient est très satisfait à la fois du confort fonctionnel et du résultat esthétique. Nous lui avons fait une gouttière de protection pour dormir. Par la suite, lors d'un contrôle post-opératoire à 1 an, il nous a avoué ne l'avoir porté qu'au début, le 1er mois. Ce cas a aujourd'hui un recul de 2 ans.